ba jɛ la guic bɛ nan ɣöö i̱ lɔc nath i̱ mi cɛ mat kä kɛl. I̱ wec i̱ mi cɛ lɔc nath mat kä kɛl. La yɛn gɔɔydɛ la yɛn a nhɔk ce̱tkɛ di̱t a pay kɛt ɛ kɔaŋ duɔthɛ. I̱ lɔcdan i̱ mi cuɛ pa̱k cä bi mat kä kɛl kɔn Junubi. I̱ thilɛ mi bi kɔn ɛ lua̱ŋ kɛ lätni. Ɛn ɣöö ci lɔc nath mat kɛɛl ɛn ɣöö wec i̱ gɔaaɛ. Ciɛ jɛn kulɛ tuɔɔk ɛn ta̱a̱ pa̱nyɛ ba South Sudan ba wä kap nhial ɛ gaat ɛ ti te ŋa̱r kɛ basketball ti. A ɣöö ci lɔc nath mat kä kɛl kɛn ɣöö wec i̱ mi tëëkɛ ŋuɛ̈tni. Mi la lar kɛ wut Nuɔ̱ɔ̱rä run liɛn mëëdan a ɣöö wec i̱ rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Wec ɛ la cɔal kɛ South Sudan ɛmɔ a ɣöö ba liŋ yɛ ba country mi bi ben kä high level profile. Kɛ jɛn movement tëëri nɛmɛ kɛ ŋa̱a̱ni tämɛn cikɛ kɛn ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö mi cikɛ kɛn ŋuɛ̈tni ca wec South Sudan ca dee bi liŋ easily. Payɛ cop kɛ 2011. A ɣöö derɛ cu wä kä, I mean, kä high profile level like this. Kɛ kɛn gaat ɛ ti. Kɛ kɛn gaat ɛ ci lɔcdiɛn mat kɛɛl ti. A ɣöö bikɛ kɛn la̱t mi ba South Sudan kam nhial kɛ jɛ. Gɔɔy wi̱c Junub ɛ tämɛ peny ni mëë ku Sudan cop ni kɛ 1956. Level ɛ ci South Sudan ɛ cop ɛ ca cop ɛ Sudan. Kɛn Sudan ɛ cop ni kɛ 1956 ɛ cop kɛ jɛ Sudan kɛn ɛ cop kä level ɛ ci South Sudan cop thi̱n ɛ thilɛ jɛ kɛn ɛ cop thi̱n. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɛn gaat ɛ ti. Lɔcdun mi wä pa̱k cä mät kä kɛl ɛ yɛn nhiam ni ɛŋa bi kɔn diaal Kuoth tha̱a̱ŋna bi kɔn thuk ɛ banɛ te raan bi kɔn thuk ɛ banɛ thiɛl raan cä dee pa̱k. Mi kɛn lɔcna mat kä kɛl bi ɣɔw te mal kä Junub ci gaat ɛ ti mi gɔaa mɛ dee la̱t. Ci gaat ɛ ti bikɛ wä kä Olympic, bi South Sudan wä kä Olympic within 13 years of its independence. I̱ bɛ wä kä Olympic. Bɛ na wä juɔc kä Olympic. Cɛ happiness mi ci dee jiɛ lɔc nath cɛ jɛ nyɔk kɛ luɔc thi̱n ɛ South Sudan. Ci South Sudan happiness cɛ jɛ nyɔk kɛ luɔc jɔk kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɛn gaat ɛ ti. Kɛ kɛn gaat ɛ ti. Gaat ɛ ci basketball ka̱n seriously mɛ. Kä jɛn wecɛ na ran ca kɛn ɛ bä ɛ nɛy ti la cɔal kɛ na peace tournament ti kɔn tin ca ka̱n ni da̱ŋ 16 kä Nuääri. Kuɔth kɛ kɛ ku wä bi kɛn ɛ ŋa̱r. Kuɔth kɛ kɛ ku wä bi kɛn ɛ ŋa̱r mɛmɛ bikɛ wä kä high profile level. Tëë di tämɛ dhɔran ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Kä wä ji̱ gɔaaɛ ciɛ jɛn ku Doctor Riek Machar Salva la wä lor kɛ bi̱i̱ basketball kɛ jɛ wi̱i̱ caar ɛmɛdan kiɛ thia̱a̱ŋ. Kɛ wä cɛ wä ɣäri jɛ bi̱i̱ ɛn da̱a̱n ɛ ŋa̱r kɛ dhɔɔl. Mɛn wëë Salva Kiir Mayardit mɛn wëë jɛ lor kä airport. Ciɛ jɛn gɔɔydiɛn wec. Wec mi cä gɔaa dee wut mi la cual kɛ Riek Machar derɛ wä kä airport. A wëë Salva lor kɛ luɔr ɛn gɔaandan cuɛ kɔn ɣäri bi̱i̱ kä thuɔ̱r kɛ kɛ. Bi basketball, South Sudan basketball cuɛ kɔn ɣäri jɛ. Ciɛ jɛn gɔɔydɛ wec. A jɛn gɔɔydɛ wec. Kɛ ɣöö wec mi cä gɔaa, wec mi kɛnɛ tekɛ bɛɛr ca kɔn dee liŋ. Bɛ jɔk mi luɔcɛ jɛ gɔɔy wec a jɛn wä kɛ Riek Machar wi̱i̱ ŋa̱t kä mɔ wi̱i̱ ria̱a̱c nhial. A rɔm a bi̱i̱ basketball team dhol a la cual kɛ JT Thɔr. Cuɛ wä ɣär nɛnɛ nhiam Salva. Cuɛ wä ɣär nɛnɛ nhiam Salva kä thuɔ̱r kɛ kɛ. Ciɛ jɛn gɔɔydɛ wec. Ciɛ jɛn gɔɔydɛ wec ni gaar wuni thilɛ mi ce̱tkɛ wec. Min ca lat a gaat a tɔ̱. A wec ca South Sudan naŋ kä level mi kuec kui̱c kɔn ɛ derɛ te thi̱n. Wec lɛ ja̱a̱r rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Wec lɛ ja̱a̱r rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ a ram kɛl kɛ yɛ ta̱a̱ pa̱ yɛn ɛ la cual kɛ ji̱ IO party. Mi jiök i̱ Riek Machar tämɛ can kac dɔɔr derɛ jiök jiök bä liɛl iŋɔth ɛlɛ wurɛ. Mi jiök i̱ jɛ tämɛ Riek Machar, Riek Machar can jiɛɛn can kac dɔɔr. Derɛ jiök jiök bä liɛl iŋɔth kä jɛn ɔ la ruac ala wä tëë mi lo̱k ɛ rɛy malä. Kä ciɛ wä tëëk ɛ mi lo̱k ɛ thi̱n. Ku pretend ɛ jɛn a wä kuɛl ɛ way, kuɛl ɛ way ni gua̱a̱dɛ. Ku pretend ɛ jɛn ciɛ wä tëë mi lo̱k ɛ rɛydɛ. Min ɛ wä kɛ jɛ ben kɛ wäär ce̱tkɛ nɔk ɛ di̱meth. Ɛ wä kɛ Yecu kɛ wäär, wër kä jɛ. Bɛ jiäk nɛ gat Machar wee gat ciaŋ mi ŋa̱c ɛ wä bɛy bɛy gat mi na kac dɔɔr. Ɛ di jiök, dee di jiök yɔr raar duël ɛ ku ŋäth ma aŋa lɛr ji̱ mɔ kac dɔɔr. Ɛ dee di jiök aŋa lɛr ji̱ mɔ kac dɔɔr. Mɛn ca gɔɔy wec ku pɛc ji̱ kɛ tämɛ. Lɛ nyɛ lä Salva kɛ dhök. Ɛ jak ga̱a̱c jɛ di hee yɛ lac kä nyan ni nyɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay dhuɔ̱r. Guɛcɛ ŋuɛ̈ɛ̈k a ce̱t kɛ ŋuɛ̈ɛ̈k kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r. Guɛcɛ jal a la jäl kɛ yɛl rɛ. Ai, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, the PhD, the first vice president kä Republic of South Sudan. Jal yɛn a guɛt guɛt inɛ, jal yɛn a guɛt guɛt inɛ. Happiness na tɛɛr am tɛɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Dee raan liɛl gua̱n ɛ wi̱c a puc ɛ wee Riek Machar jiök can kac dɔɔr. Dee a pak ci Riek Machar liɛl aŋɔ bɛ rɛy kalä mɛ na. Ɣɔn ɛ bɛn ɛ ca̱ŋ ani ɛ nyakuö mi ɛ jiök mi ɛ nyakuö jiök ɛ Riek can kac dɔɔr. Yɛn ɛ yɛ jiök bi nyuɔ̱th ni yɛn kɛ nyɛr puɔ̱t ba kuɛ nyakuö. Derɛ larɛ. Gɔɔy wec kuël ɛ guic bɛn. Mɛ kuäcɛ yɛn jɔɔy, mɛ kuäcɛ yɛn jɔɔy, mɛ kuäcɛ yɛn jɔɔy. Ɛ kuäärɛ diɛn go̱o̱r Riek Machar ɛ guäl kä mɔ. Kuäärɛ bi kuɔk, kuäärɛ bi nyɔk ɛ kuk jɛ mɔc i̱ Riek Machar i̱ kɛn i̱ kuäär Salva Kiir Mayardit bɛ liɛl i̱ ŋɔth kɛ cäŋ däär. Thilɛ kuäär Salva Kiir Mayardit mi go̱o̱rɛ. That a place for him right there. Huh? La dɔlɔ ni tɔk, la dɔlɔ ni tɔk. Cɛ kuäär wä jiök nɛnɛ bi gaat cikɛ wec ka̱n nhial. Ɛn guiyɛ dhɔl la cual kɛ JT Thɔr, guiyɛ. Kä thuɔ̱rkɛ kɛ, kä thuɔ̱rkɛ kɛ, kä thuɔ̱rkɛ kɛ, kä thuɔ̱rkɛ kɛ kä airport. Dee raan liɛl nyiman ɛ wi̱c ɛ puc ɛ bɛr yɛ wä jiök ɛ wäär ce̱tkɛ nɔk ɛ dui̱ mɛth ɛ jiök Yecu. Ɛn duɔ̱ɔ̱r i̱ dee raan nyɔk ɛ dam i̱di. Dee Riɛk liɛl nyi muɔɔr jua̱t nyuɔ̱th mi yɛ nyar Fatma Kuëë kɛ nɛ mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ ni liɛm. Dee Riɛk Macar ji̱ nyuɔ̱th mi yɛr kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi jɛ liɛl ben tiɛr mɛrɛ wä bɛ. Yɛn yal gɔaa Riɛk Macar pa̱a̱r kɛ rɔ rɔ i̱ gat i̱ kumɛ thil pɛ cäŋ ana jiäk bä na kac dɔr. Ɛ jɛn ji̱ bi kɔn la ce̱tkɛ Riɛk Macar a liɛŋ a gɔaa nyin liɛŋ nɔ ba liɛl lo̱ŋ ŋɔth Riɛk Macar tamam. A dɔ̱ŋ bɛ liɛl yuɔr raar kä parliament, bɛ liɛl yuɔr raar kä ministerial bɛ jɛ yak. Aŋa liɛl jɔmɔ. Enjoyment an a tekɛ Riɛk Macar cam ɣöö rɛy tekɛ rɛ. Ni mëë kueth thia̱a̱cni kɛ 1991. Tit kɛ biɛyni tɔ kɔɔt ti la läthɛ. La cua jɔc ɛ puc i̱ ɣöö ɛ first vice president kä Republic of South Sudan. Nyin yɛɛr nyɛ wuɔ̱r ba jal pay dhol a gari kän yɛn mi lual Nuääri, kän yɛn mi lual mi pɛn raan. Ɛn ni kɛn ɛ nyɛl Fatma Kuëë kän yɛn ɛmɛ nɛn. Ɛ kuäär Riɛk Macar ɛnan ba̱a̱y dɛn ɛmɔ. Mi wä raan wä mɛth kɛ jɛ bɛ mɛth kɛ jɛ. Bi Riɛk Macar liɛr raan ŋuɔth kɛ cäŋ dɛr jɛ bɛ ŋuɔth kɛ wɛr kɛ jopɛ nyin yɛɛr nyɛ wuɔ̱r ba jal pay dhol a. Dhil yɛn a guer guer a la la he he. A ni ɛmɛn cam a kan a ŋa̱c i̱ cam thäl pɛ ku thäl pɛ lɛ wee mi nuɛɛdɛ kuɛl wee mi dhɔk a what wrong with this guy? Cɛ ri ka kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lat i̱ kɛ thoŋ la kɛ thoŋ la ɛna kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ti gɔɔy wec thilɛ mi päär kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A ɣöö ti yɛn kɛ wec thilɛ mi päär kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A ɣöö ci ti na tetkiɛn mat gua̱a̱th kɛl i̱ bi ɣɔw te mal thilɛ mi päär kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mal ɛmɛ mɛ ci tuɔɔk kä Jinub Sudan ɛ. Mal ɛmɛ mɛ ca wä nyɔk ɛ kän i̱ a gaat ti ci gaat mi gɔaa wä la̱t kɛ ciöt South Sudan. Ni ɣöö te wec kɛ rap ɣöö li tämɛ tëë ram mi ŋäcɛ. Ni ɣöö te wec kɛ rap ɣöö li tia̱a̱ dɔɔn na tëë ram ŋäcɛ. Kɛ gɔɔy ɛn ca wä kam nhial kä Paris ɛ kɛn ɛ wec Jinub Sudan. Ŋa̱r a ŋa̱r kɛ kɛ ɛ tɛ lɔcdiɛn kä lo̱ckiɛn tɔ̱ jiäkɛ kɛ ɣöö te wecdiɛn kɛn ɛ lä cop ɛ gɔaa wecdiɛn ŋotdɛ. Thilɛ clean water, thilɛ road, thilɛ yɛn a puut. Ci economy cɛ wä nhial, cɛ thilɛ mi camkɛ nhial, cɛ liɛl peny ŋuk kɛ ŋut ti diaal wä kɛ thi. A lɛl a ŋuäni ta̱a̱ yɛ dan ɛ ŋot kɔn kɛɛl kɛ jɛ lap. Ŋot kɛ wä kɛ thi. Te diaal a tɔ̱ ka lo̱cnikiɛn kɛn gaat. Kɛn te kulɛ wä ŋa̱r kɛ kurɛ. Lakin kɛ ciöt South Sudan cikɛ yiëëkiɛn wä kɛp gua̱a̱th kɛl cikɛ wä ŋa̱r. Ca Puerto Rico nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ nyal Fatma Kuëë kɛnɛ mi gɛr a tɔŋ iliɛm. Kä ŋot a bä dɔ̱ŋ ba weckiɛn liɛl a nyɔk ɛ ŋöth ɛ yɛn. Ɛn i̱ yac wä nɛn cäŋ ɛ dan a lo̱c ci America puɔ̱nydɛ. Cɛ surprise kɛ wä wakä joc. Wä kɛ na joc cɛ one point kɛn a mi tuɔɔk kä NBA kɛn a mi tuɔɔk kä star America. A wä dek dek na wä joc cɛ one point kä ruaadɛ. Cɛ tuɔɔk kɛ ji̱ South Sudan. Ɛ jɛn ci South Sudan cɛ ben kä high profile level. Nɛy diaal ji̱ business diaal. Where is this country located in East Africa? In Africa. Go̱o̱r kɛ ni jɛ, go̱o̱r kɛ ni jɛ. A tämɛ bɛ tekɛ visitor mi ce̱tkɛ nyith yio̱k kä South Sudan. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ jiɛɛn kä London, bɛ jiɛɛn kä Paris, bɛ jiɛɛn kä South Africa, bɛ jiɛɛn kä Europe, bɛ jiɛɛn kä Australia, bɛ jiɛɛn kä Canada. Wa South Sudan wa jɛ diɛl guɛc. Wec ɛmɛ kä tëë ni wal ca wee wec pay a cop, pay a cop nɛy kɛ 2011. Kä gaat ɛ ti lɛ kɛn a ŋar ɛ ilɛ kɛn a ŋar ni mëë dee kɛn dɔɔr bä. Ai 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 ai. Kɛn yɛ guic. Ŋuɛt ŋuɛt ɛ jɛ la wec ɛ rɔm cuɔ̱ŋɔ. Ŋuɛtni la ɣän yɛ jiökni ca̱ŋ a ɣöö nɛmɛ ɛ ta̱a̱mdun. Bia wec South Sudan bia nööŋ kä level kɛ ŋa̱r kurä kä. Bia wec South Sudan bia nööŋ kä level kɛ politic. Bia wec South Sudan bia nööŋ kä level kɛ mina kɛ education kɛnɛ technology. This is your time. It's not our time. Bakɔ com ni yɛ ɣöö ka̱pɛ wec kɛ kurɛ. Ɛ kurɛ basketball. Ɛ kurɛ cuɔ̱ŋni. Ɛ kurɛ volleyball. Ti diaal ti la youth activities ka lät. Lat ɛ kɛ dee wec kä Junub Sudan. Ca Junub bi thoŋ ŋa̱c ɛ tämɛ. A cäŋ bɛ te riɛk bɛ te kä Junub cä bi lɛ di̱t ɛ wäni ba wee ba jɛ luäk. Ba luäk ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ba malaria kɔ ba jɛ thɔl kä South Sudan kɛ ciöt ji̱ basketball kä South Sudan. Tin ci na nyuɔ̱th mi ci nyär pua̱t ma kuëë kɛ nöö mi ŋäär kä tɔ̱ŋ kɛ liɛm. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r garɛ cärɛ kɛ nyär pua̱t ma kuëë cɛ lac kä nyan diɛk bia. Dholi cärɛ mi cikɛ ŋa̱r ni wal ni kɛ 1984, 85 ni. Dholi te tiɛth te pay dap kɛ 2000. Ko majority of them ci dholi la cual kɛ JC Thɔrɔmɔ. Pay dap kɛ 2002. Kä guɛcɛ jɛ mɛn te Paris cɛ wä rɛ̈t piny. Mɛn te America ni nyuɔ̱th mi yet. Kuɔmɛ la cual kɛ Puerto Rico ɛ territory of America yɔ. Cuarɛ jɛ bi kui̱c ɛ territory of America mɛn cual kɛ Puerto Rico. Ɛ ya nyuɔ̱th mi yet ɛ nyal pua̱t ma kuëë pan a South Sudan. Nɛmɛ ɛ latdun. Yɛn youth nɛmɛ ɛ ta̱a̱mdun. Bia kuäär Junub bia jɛ ka̱n. Bia development bia jɛ kɛɛr ɔn. Infrastructure bia jɛ kɛɛr ɔn. Kä ŋa̱t yɛn kɛ kurä ni. These are use time. Wiɛ dha wä ŋuɛt ci wec dee gɔaa. A wä wec la ja ŋuɛt rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Mi wä ŋa̱t thäl pɛ kɛ nɛ Riɛk Macar pan ɛ kɛn ta̱a̱ naŋ thɔŋ mi tɔ guic yɛn ɛ dee tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Cikɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö kɛ ɣöö lueec. Kɛ kɛn kɔn nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ liberation movement. Mɛ ŋun nɛy kɛ ŋuɛ̈tni. Mëë kɛ ŋuɛ̈tni kɛ kɛn tëë kulɛ fight kɛ freedom of South Sudan. But ɛ täämɛ kɛ ɣöö ci ta̱a̱m ben kɛ kui̱dun. Ɛ cä ŋot ɛ te nɛy kɛ lɔc guic nɛy ɛ gɔaa yɛ ŋun nɛy kuäärä nöö. Bia kɛ juɔc raar kɛ good work. Bia kɛ juɔc raar kä ɣöö bia kɔ bia ti gɔw bia kä la̱t ba yɛ ka̱m wec. Bia wec bia jɛ lɛt ikä ce̱tkɛ mɔ cia wec lɛt ikä mɔ. Thou shall not seek what your country will give you, but what you can do to your country. Thou shall not seek what your country can do for you, but what you can do to your country. And then be your country bɛ kulɛ wä car kɛ kui̱du. Ciɛ ma tämɛ aŋa bi yɛ pa̱r wecɔ jɔ. Ni ɛ tämɛ kä Jubɛ liɛpɛ ni ɣöö nɛnɛ a wa bi na maath free. Bi na maath kä baari free very soon. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn this weekend ɛ yɛn mɛ ci kuäär luny dɔk ay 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 ay. Wɛy la gɛ la ciɛ di mɛ la bɛŋ bɛŋ bɛŋ. Ɛŋu mi cɛ lɛl ɛ nyamɔ ɛ nyamɔ kɛ bɛŋ. Tiɛɛrɛ mi yan yɛ bi la lɔl tiɛɛrɛ mi yan yɛ bi la tiɛɛrɛ mi yan. A wa bi na maath free ɛn ɛ bäny. Liɛp kɛ ni kuäär kɛ wee bɛ warɛgak tha̱a̱ny a yɛ jɔk kärɛ tɔya bɛ ya cuɛ. A lo̱o̱ kɛn baari diaal kä Jubɛ. Kɛn ɣɔtɛɛli diaal kä Jubɛ. Ba na moc kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Ba na moc kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ba ka̱n kɛ thaap bädäk a wä kä thaap wäl rɛw kɛ wäär. Inɔ thaap bädäk a wä kä thaap rɛw kɛ wäär. I mean a wä kä thaap wäl rɛw kɛ wäär. Bi na maath free. Bi na luɔm free. Bi na mi̱th free. Bi na tɔ̱ɔ̱c free. Kɛ ɣöö ci lɔc kɔaar ca tɛɛk cä rɛk a jal pät ba kuɛ. Ca bi ŋa̱c ɣöö ŋa̱c wä wi̱i̱ ca rɛw a ba na moc kɛ ni̱n diɔ̱k. Mi ca cop kä thaap wäl rɛw mi ci wä mi̱th kɛ kuäär kä ci wä maath. Ca bi yuɔr piny a kuäär. Lakin mi ci ma̱th thok kɛ thaap bädäk kɛ run waŋ. Pɛndä kä thaap wäl rɛw a cap kɛ la ram wä liɛl nyiman wä mi̱th. Ɛ yɛn cäŋ ɛn ba thaal to lɔw a shit, what are these people? Ɛ yɛn. A lo̱w mi wäkɛ wä luny jɔk kɛ dhɔɔl a ba champion nööŋ ɛ kɛn kiɛ ba wi̱i̱ ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec ciɛ mɛ ca Puerto Rico juɔc raar ɛ kɛn ɔ. Ɛ yɛn mi wä wä luny dee wi̱c gua̱a̱th ɛnan ɛ kuakä lor. Ɛ cäŋ ɛmɔ bi kuäär ɛ cu tha̱a̱ny ɛ wä bi na maath free kɛ ni̱n diɔ̱k. Bi na luɔm free kɛ ni̱n diɔ̱k. Bi na mi̱th free kɛ ni̱n diɔ̱k. Bi na tɔ̱ɔ̱c free kɛ ni̱n diɔ̱k kä ɣɔtɛɛli Jubɛ diaal. Mi cɛ pɛn kä thaap wäl rɛw cap, ɛ cɛ pɛn kä thaap wäl rɛw cap. Kɛ mi nac ba ka̱p cuɔ̱ŋ. Ram wä liɛl nyiman wä mi̱th kɛ thaap wäl rɛw. Ɛ tetdɛ. Ɛ tetdɛ. Bi na liɛp ɛn tiɛl thaap bädäk kɛ run waŋ ba nyɔk ɛ loc thi̱n a ciɛk. Mi wi̱i̱ wä luɔm kɛ thaap wäl rɛw kɛ wäär. Ɛ tetdu yɛn ɛ jɛn nyamɔ ɛ yɛn ɔ. Nyier diaal ɛ tetdu yɛn ɛ jɛn nyamɔ. Ciɛ tet, ciɛ tet kɔaar ben bi tuaar a pac. But lip nɛy ni ɣöö ɛ champion nööŋ ɛ cäŋ a dhɔl ciɛ ma ba nööŋ a kɛn a ɛ yɛn. Bi nɛy diaal ay ay ay. Kä ni a that ni a kuɛn ca that a bä luɔk kɛ ɣöö hotel kɛl ba tet ni kɛ nɛy ti 1 million bä ja guɛc ɛn yɛ cɔk kärä thɔɔya bɛn ya cɔk kuɛl ɛ guɛc. A nɔmɔ ŋu yɔ ba tal lɔaac kuar. Ɛ tal lɔaac kuar mi wee wä ben ala thok a puc. Ɣöö ya jiök a gat kɛl i̱ guɛc kɛ jɛ a ɣöö dɔ̱ŋ bi na mi̱th free. Dɔ̱ŋ bi na luɔm free. Dɔ̱ŋ bi na maath free. Dɔ̱ŋ bi na tɔ̱ɔ̱c free kä hotel i̱ cä wee kɛ ŋu. Ɛ kɛ min gɔaa ca lat ɛ South Sudan basketball team. Oh really? Ay ay ay. Kä mɛ thilɛ kä ti kɛnɛ kä ci bä rɔɔdɛ wä kä Juba deri ben ma. Kɛ ɣöö bɛ bi tek a deri ben. Kɛ ɣöö bi na ku la mi̱th kɛ thaap bädäk kɛnɛ kä thaap bädäk kɛ run waŋ. A wä kä thaap wäl rɛw kɛ wäär. Ɛ yɛn mi cɛ pɛn kä thaap wäl rɛw kɛ wäär. Mi wi̱i̱ wä maath. Ɛ wi̱i̱ wä maath ɛ tetdu. Mi wi̱i̱ wä luɔm ɛ tetdu. Mi wi̱i̱ wä tɔɔc kä ŋa̱t kä three ɛ tetdu. Ɛ kuɛ kɛn kɛ thaap bädäk ɛ wä kä thaap wäl rɛw cap ba gɛk ɛ yɛn. Bi na wä rɔ wä nyɔk luɔc thi̱n kɛ thaap bädäk kɛ run waŋ. 3 day kä ba kä continue. Meth na kä tɔc na kä mi̱th na kä luɔm na ɛ wi̱i̱ ɣöö. Ɛ lɛ kɛ nyal pat ba kuëë kɛ luee mi̱i̱ŋ kɛ ruɔt tɔ̱ŋ liɛm cä ta̱a̱dɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi ci liɛl pɛny ɛ yɛn. Ɛ dhɔl liɛp kɛ kɛ biɛt liɛp ɛ dhɔl. Mi kɛn dhɔl champion ni oŋ cieŋ yɔl liɛp ɛ kɛ biɛt ɛ ca bä tuɔɔk. A kuäärä mi wä dhɔl champion ni oŋ cieŋ ɛ iwa. Ba ji̱ South Sudan diaal ba kɛ moc kɛ free time kɛ 3 day. Bikɛ luɔm, bikɛ mi̱th, bikɛ tɔɔc free kä hotel. A lo̱ bi wi̱i̱ a tɔɔc kä hotel mi ci dee luɔ̱ŋ. Hotel mi la jɔrkɛ ni kɛ 2500 US dollar. Ɛ yɛn a cäŋ ɛmɔ a jɛn wä ba kɛ kulɛ ŋal thuk. A nɛy tin bi ŋal wä kɛ nhiam kɛ. Bikɛ thaal ɛ bi liɛl yɛn kɛny kɛn jiök hotel tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kä Jubɛ rɔ. Kɛn Malual mi pɛn raal mi wa wä tha̱a̱ny a kuääri. Jinubin ci lɔcdä tɛɛth mɛn tha̱a̱ champion nööŋ a gaat kɔn. Mi lɔ̱n ɣöö ɛn täämɛ. Wiaa kä hotel i̱ Jubɛ diaal. As long as ɛ city limit kä Jubɛ. Wiaa thil mi̱eth ɛ free, tuac ɛ free, lom ɛ free, math ɛ free kɛ 3 day. Mi jɛ pɛl kɛ thaa wärɛw ɛ wäär. That's it. Ram wä mi̱th kɛ thaa wärɛw. Ram wä luɔm kɛ thaa wärɛw. Ram wä tɔɔc kɛ thaa wärɛw. Ram wä mi̱th kɛ ɛ tetdɛ. Here we go. Kɛ kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn math kɛ jɛn guur wä lath nhiam dun dhɛl ɛn ɣöö. Mi wä dhɔl ŋa̱t ɛ wä nööŋ dee wec ay bɛ yɛn kɛ nyal pua̱t ma kuɛ. Kɛnɛ mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Thil kɛ kɛn go̱o̱r gua̱ la̱r yɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Gar derɛ ku la nhial mɛ ci liɛl pɛc mɛ tëëdi. Mɛ ci dɛm dhɔr mɛ la cual kɛ ben ti wä yɛ cɔk kärɛ thɔya ben ya cɔk. Ɛ nhial mɛ tëëdi ci liɛl pɛc inɛnɛ mɛ gar. Nhial andan ba luɔ̱ŋ kɛ mi giɛth kɛ yɛ. Cɛ ti diaal cakɛ gak ay, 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 ay. Nhial andan kanɛ mɛ nɛn. Nhial a wa tuuk a dam ni pan kɛ jɛ. Tëëkɛ 3 day dɛm mɛ mɛn mɛ ce̱tkɛ tɛm what wrong with these people. Nhial cɛ dɛm, cɛ dɛm, cɛ dɛm, cɛ dɛm. Cɛ dɛm ɛ cɛ liɛl ɛ kɛc. Kuay lɛ guic kä mɛ la cual kɛ kä Guit County. Kä Guit County, the county of Vice President kä Republic of South Sudan, Taban Deng Gai, Guit County car kuay lɛ guic. Ca ta̱a̱dɛ kɛ kuä liɛth. Car ɛn jäl yaŋ thi̱n kä jäl naath thi̱n ca ta̱a̱dɛ kɛ kuä liɛth mi, kuä liɛth ala kuän mi, kuän mac tap ni mi ya moc kɛ liɛth. Ala wä täni jɛn ɛn ay, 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 gal jɛ pek nhial gal. Nhial andan. Mi wä pak ci kɔn a bi rial kɛ gua. Dhɔran ba dɛk a nhial mi wä pak ca moc kɛ loli. Ti rɛk a kɛn i̱ go̱o̱r bä lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn a. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Gar nhial mi a ci liɛl pɛny kä Bentiu ni. Wi̱cdɛ nɛmɛ yɛ lɛŋ kɛ thi̱n. Ko̱ nhial andan ɛn cä lɛ pith ni bɛl. Ko̱ nɛmɛ rɛy tɔt ci liɛl pɛny ɛ tɔt nɛmɛ. Nhial andan ni ɛn bɛl mi ŋot kɛ kuɛ a bɛ kɛ bor. Bɛ bor, bɛ kɛ bor. Kä mi kɛ ti ci ciɛk a jɛn kulɛ gɔaa. Bikɛ tɛɛth. A jɛn pek nhial. Mi lɔni ɣöö car Guit County. Kä ji̱ kɛny gat rɛ kɛ luɔ̱ɔ̱k kä county kä Guit County. Ya ta̱a̱dɛ kɛ kuän liɛth ni yam, kuän mac tam ni kuän dak mi yam moc kɛ liɛth. A lɔ la mun mi yan ɛ nɛn bi pi̱w di cak cak nɛn. Bi mun mi yan nɛn bi pi̱w di cak cak nɛn. Bi pi̱w di cak cak nɛn. Jɛ lɛ ŋuɛ̈ni kɛ cät cät ɛn a lɔ rɔm daan rɔɔdiɛn. Mi naan a jɛn highway Guit County mi naan. A wa jɛn highway Guit County. Ɛ yɛn. Mɛn kuëë naŋ ni kä Bentiu. Ɛ mɛn cɛ ri kɛ kuän liɛth. Cä ta̱a̱dɛ kuän liɛth. Ɛ yɛn. Ɛ jɛn county wut kɛ mi la cual kɛ Taban Deng Gai. The Vice President kä Republic of South Sudan, Guit County. Car ɛ highway in di̱i̱t. Ɛ jiɛn ni kä Guit County. Wëë jɛ yath ni kä Bentiu. Cä ta̱a̱dɛ kɛ kuän liɛth. Kuän many tap kä mi ca däk. Kiɛ kuän walwal kä many tap kä mi ca däk. Mi a wulɛ moc kɛ liɛth ɛ car ɛ ci ma liɛth ɛ bor a cɛ. Ɛ ta̱a̱dɛ kɛ liɛth ɛ bor ɛ yom, ɛ ta̱a̱dɛ kɛ liɛth ɛ bor ɛ yom a liɛth mi car a mother sucker. Ɛ a wa jɛn highway Guit County. Wëë jɛ yath ni kɛ Bentiu. Yɛ ta̱a̱ ba ti what wrong with these people? Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila ni kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ nɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn mɛn la cɔal kɛ Panyijiɛɛr County kɛnɛ Nathɛr County. Ca ŋa̱r yɛn ɛn dee kɛ final tok ca jɛ postpone to the further note. Ɛn walɛ kä stadium guɛc kɛ ni Olympic ɛ Junubin diaal ci na wä kä stadium kɛɛliw. Ca wä lath kä screen, the big screen. Wä nɛy diaal wa Olympic wa jɛ guɛc mi lɔni ɣöö ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ tämɛ mi lɔni ɣöö Nathɛr County kɛnɛ Panyijiɛɛr tëë dee mac tin dee wä kä final. Ca, excuse me, ca jɛ postpone kɛ whatever the reason is. Thilɛ detail about why ca postpone kɛ wä dee kɛn a tok a walɛ. Ɛn final yɛn. Ram ɛ ci win ɔ derɛ champion naŋ. But ca jɛ postpone dee tok wä on 29 ɛn walɛ. Cɛrkɛ report ɛ jɛ thop pan. Therefore, ca jɛ postpone for until further note. Ce̱tkɛ mëë ca lar pan kɔn Nuääri diaal. Canɛ jɛ accept a lo̱ nɛmɛ ɛ game. Nɛmɛ ɛ game, ɛ entertainment. A kɔn ciɛ kɛn personally. Decision ɛ ca ka̱n a naath, peace tournament leader. Wanɛ kɛ jɛ. Ama ca determine ɛ kɛn ɔ jɛn gua̱a̱dɛ. Yes, let it be gua̱a̱dɛ. Even though tɔ kɔn kɛ different look on it. Ɛ ɣän ni canɛ ma ca decide ɔ. Ɛ naath peace tournament activities kɛ football ɛn ca no̱o̱ŋ rɛy Nuääri kä 16 county of Nuer tribe. Ɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn duec bikɛ ŋar. Ɛ jɛn ben mal kä bä. Mi luni ɣöö walɛ ca postpone. Dara pany jiɛɛr ɛn walɛ kä final kɛnɛ Nasir FC, but ca jɛ ka̱th cuɔ̱ŋ. Kɛ whatever the reason is, na peace tournament leader. Mi luni ɣöö lät canɛ liɛp kɛ biɛt ci ca ciötdan camɛ ga̱a̱ny. Ɛn tiɛl ca decision mɛ kä diɛw jɛ bä decision ca mɛ already. Ɛ ɣöö ka̱n aŋa̱c ɛ gɔaa aŋa bi wiaa referee ɔ bi na nyuuri di what kind of law ti ba pose kä ɣöö ram wä violation wä la̱t ba lɛl ɛ di. Ɛn yɛn ɛ ba tekɛ charges ɛn diɛn ɔ. Those are the criteria ti duɔth kɛ ŋuak a ɣöö bi kɛn kɛ kɔn determine. Kä ba kä put into paper and then ba kä deliver to social media. Kɛ any violator and then will have this consequence. A player, a coach, a fan raan. So those are the law ti kɔn tin bun a jɔɔdiɛn ɛn walɛ mɛn kualɛ pɛɛk ni ŋa̱r. Diɛ wɛ jɛ mi ciɛ jɛn this Friday kä ba this Thursday ɛn ɣöö bi Nasir County kɛnɛ Panyijiɛɛr. Bikɛ wä kä their final play. Ɛ jɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thok nath. Kɛ thok lɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔ.